ara, ara terā mea, e ʻavaʻava taʻero, en plus, ʻua tae faʻahou mai ʻo te mea mea pūai, mea pūai. Teie nei nā ʻoutou feruri, tei tā ʻoutou hinaʻaro. Hinaʻaro ānei ʻoutou te ora, hinaʻaro ʻoutou te pohe. Hinaʻaro ʻoutou te pohe, ʻa pohe, ʻa pohe paʻi ia teie nei, e paʻi tā ʻoutou pupuhi noa ra tēnā mau mea. Terā te reo teie o te hōʻē metua vahine tei tiʻavaru i tāna tamaiti i muri aʻe i tōna haʻutiraʻa i teie rāʻau taʻero ice, mai te matahiti 18 ra tō teie rāʻau vāvāhiraʻa i tōna ʻutuāfare, i teie mahana ʻua tae te ʻoromaʻi i tōna vairaʻa e ʻaita te pape mata e tahe faʻahou, tumu parau o tā tātou e hiʻo mai i te ʻōmuaraʻa o teie nei veʻa. E pau atoʻa tātou i Raʻiātea, inaha i te roaraʻa nō teie nei matahiti, hau i te 120 pahī uta rātere o tā te uāhu nō Uturoa e fāriʻi atu, ʻua riro ei ʻoaʻoaraʻa nā te mau taiete faʻaori rātere. ʻA tahi ʻāvaʻe i teie nei tōna ʻiritiraʻahia i teie mahana ʻua nahonaho roa teie peho taiʻoraʻa puta a te fare haʻapiʻiraʻa tuatoru nō Pōrīnetia Farāni nei, tei faʻaʻāpīhia nō te faʻaʻōhie i te mau piahi i roto i tā rātou nei tau haʻapiʻiraʻa. I teie pō, e fāriʻi mai tātou i te mono peretiteni o te fenua nei, tiʻa ai te parau tōtiare e te autaeaʻeraʻa ʻo Minariʻi Galnon Taupua, ʻoia tā tātou manihini i roto i teie nei veʻa. Ei ʻiritiraʻa i tā tātou nei mau parau ʻāpī nō teie pō tāpati nei, teie rāʻau taʻero ice fifi tei ʻūʻana roa i te fenua nei, e tei tomo atoʻa i roto i te mau ʻutuāfare, e noa atu te ʻaroraʻa tuʻutuʻu ʻore a te ʻāmuitahiraʻa ārairaʻa i te rāʻau taʻero, e rave rahi feiā ʻāpī e metua e puhipuhi nei i teie nei rāʻau taʻero. I teie pō e hiʻo mai tātou i te parau o te hōʻē metua vahine, ʻo tē ora ra i teie fifi, mai te matahiti 2018 ra, ʻua fāriʻi ʻoia e ʻiriti i tōna mau ʻūputa, ʻoia tei fārereihia atu e Jean Tino Rua e ʻo Laure Philibert. Parau na tōna pāpā ē, tāniuniu ʻōrua te mūtoʻi, e tāniuniu ʻōrua te ambulance, pātiti au iāʻu i te tipi. E fea taime tōna haereraʻa i roto te cachot iāʻu, ʻua ravaʻi, ravaʻi roa. Mai te matahiti 2018, tau pūpū roa te oraraʻa o Valentine e tōna ʻutuāfare i te raveraʻa a te rāʻau taʻero ice. E piti tāna tamaroa tei topa i roto i teie herepata, hōʻē tei mau i te fare maʻi Tokani, te piti, eʻita e haere faʻahou i te metua vahine i te faʻaʻoromaʻi. Teie mahana ʻua tīaʻi vau iāna roto tōʻu oraraʻa, ā? Vāvāhi ʻōna tō mātou oraraʻa, ā? Faʻahuehue ʻōna tāna vahine, nō te aha, nō te pohe e teie mea, teie mau mea tāna tā rātou e rave nei. E parau roa mai, e huti roa mai te rima, e hinaʻaro roa mai, e tūpaʻi mai iā ʻoe. Iāʻu metua, ā? Māui, māui, puta, puta te māfatu, terā huru, parau tamariʻi iā ʻoe, tūpaʻi ʻōna tōna ʻaiponi tīmā, haʻaparari ʻōna nō te mea faʻaʻite ʻōna iā ʻōrua. ʻO māua, māua te hape. Parau iāna, e ʻere nō māua te hape. Nō ʻoe te hape, ʻaita ʻoe e faʻaroʻo tā māua parau. Mai te ʻutuāfare o Valentine, mea rahi rātou e ʻāpeʻehia nei e Charles Renvoyer e tōna mau hoa ʻohipa. ʻAita e mahana, e ʻaita te niuniu e pate, mai te pō e te ao. Nehenehe roto terā faito 50, 100 niuniu te mahana tāʻu e faʻaroʻo nei. E teie nei mai te niuniu, tē vai ra nehenehe nā roto noa te niuniu. Tāua parau nō te faʻaroʻo ra, tē vai ra te mau ʻutuāfare e aniani mai iāʻu ē, e aha te mau rāveʻa e nehenehe e rave. Mau feiā rā niuniu mai e tāpapa roa atu i roto tō rātou ʻutuāfare. Terā, ʻo te reru terā. E, te reira rā nehenehe ʻo parau iāʻu tō te nehenehe e maha, e pae, e ono taime paʻi te mahana. Mātou tere i tō te mau ʻutuāfare. Je vois la. Tē ʻite nei au te ʻohipa e ravehia ra e Charles. ʻAita tōna e oraraʻa faʻahou. Hora 1 i te tuʻiraʻa pō, hora 5 i te ʻaʻahiata, mai teie poʻipoʻi, tei niʻa ʻōna i te tahua. Parau mau, e hōpoiʻa rahi teie nō mātou. Partie de nos vies. Sous-signé. Te faʻaroʻo, hōʻē atoʻa teie rāveʻa nō te tautururaʻa i te feiā i roto i te fifi. I te fare pure Saint-Étienne i Punaʻauia, ʻua maraʻa te rahiraʻa o te mau taʻata e tuʻurima nei nō te tātauro ninamu, te rahiraʻa nō te haʻapae ia i te ice. Je pourrais dire deux ou trois par semaine. I roto i te hepetoma e piti ʻaore ia e toru taʻata e haere mai nei i te fā nō te faʻaʻoreraʻa i te rāʻau taʻero ice, e ʻere faʻahou nō te haʻapae i te inuraʻa ʻava, mai tei mātauhia. E te rahiraʻa o te feiā ʻāpī tē haere mai nei. Majoritairement des jeunes. I te hepetoma hōʻē, 20 tiʻahapa taʻata e fārereihia nei e te ʻāmuitahiraʻa. Nā roto i teie nūmera, tē ʻitehia ra te ʻaʻanoraʻa o te rāʻau taʻero ice, e te ʻaʻanoraʻa atoʻa o te mau ʻohipa rau e tano ʻia rave ʻāmuihia e te mau pū atoʻa nō te fenua nei. Tē vai ra te rāveʻa, tāhōʻē mai. Terā te manaʻo. Hein? Terā hinaʻaro noa i te parau o te rāʻau taʻero ice, pae tane cocaïne tei ʻitehia mai i te hōʻē pahi i te pae Tuamotu mā, e te manu a te nuʻu moana, e tae noa atu i te pū Ofast, mea fano tiʻa atu teie nei pahi ʻAuteraria, i niʻa i teie nei pahi 10 taʻata tei tāpeʻahia. E pauroa tātou i teie nei raro mataʻi, inaha e riro ā teie matahiti ʻāpī ei matahiti niuhia i niʻa i te parau o te fāriʻiraʻa rātere, teie iho ā rā mau pahi uta rātere e tīpae nei i Raʻiātea, hau i te 120 rahiraʻa pahi teie e tiaʻihia ra, teie mai te mau haʻapāpūraʻa a Jessica Doucet. I Raʻiātea tē ʻūʻana noa atu ra te utaraʻa rātere nā niʻa i te mau pahi, i niʻa nā matahiti e toru i topa aʻe nei, ʻua maraʻa te mau pahi i tīpae mai, 40 tiʻahapa i te matahiti 2024 ra, 92 i te matahiti i maʻiri aʻe nei, 121 tei tārenahia nō teie matahiti, pahi e uta mai te 200 horopātete, haere roa i te faito 5000, tē ʻoaʻoa nei te mau taiete faʻaoriori. Je crois que tout le monde, depuis le Covid, ʻUa hope te tau o te Covid, ʻua ineine te taʻatoʻaraʻa, tē haere ra i te vāhi maitaʻi e tano ʻia vai ʻanaʻanatae, ʻua haʻamauhia te mau tāpura ʻohipa, i te ʻāvaʻe ʻēperēra e haʻapāutuutuhia te tōmite nō te arataʻi i te vāhi tano. Renforcer et aller tous dans la bonne direction. Tē ʻoaʻoa atoʻa nei te mau rimaʻī, noa atu ē te tahi mau faʻatureraʻa. Oui, c'est une bonne chose pour les artisans. ʻOhipa maitaʻi roa teie nō te feiā rimaʻī, te tiʻaturiraʻa ʻia nehenehe rātou e hoʻo i te mau pūpū, inaha e nehenehe rātou e haʻafifihia mai te mea e tāpeʻa rātou i te fenua ʻAuteraria, ʻaore rā i te fenua Heremani ʻōpanihia. Eʻita ia rātou e hoʻo i te pūpū. C'est une bonne chose. Voilà. Nō te fāriʻi maitaʻiraʻa i teie mau manihini, e haʻapūai atoʻa te piha ʻohiparaʻa nō te fāriʻiraʻa rātere, hau i te 112000 rātere e tiaʻihia i te uāhu nō Uturoa, nūmera tei tūraʻi atoʻa i te faʻatupuraʻa ʻohipa i Raʻiātea. Mea rahi roa te mau feiā uʻi ʻāpī haere mai nei e aniani, e ʻāfaʻi hoʻi ia rātou i ʻō tāvana hau ra, nā rātou e haʻamāramarama, e tauturu ia rātou nō te ʻimiraʻa i te rāveʻa, ʻia mau tā rātou taiete. Mea rahi roa te mau uʻi ʻāpī haere mai nei e aniani, e tē faʻaitoito ra, tē haere mai e tiʻa tā tātou mau rātere i Raʻiātea. Fānaʻo atoʻa Tahaʻa, nō te mea tē vai atoʻa ra Tahaʻa. 121, e nehenehe teie nūmera e peʻe mai i teie mau mahana i muri nei, i au i te huru o te reva, ʻaore ia te tahi faʻaotiraʻa rū, tei pāpū e matahiti maitaʻi teie nō te mau pahi uta rātere i Raʻiātea nei. E teie parau peʻapeʻa i Napōnei Huahine i Porapora, e piti taʻata tei faʻaruʻe mai maoti i te hōʻē ʻati purūmu, nā niʻa i tō rāua nā pereʻoʻo piti huira, ʻua tonohia te mau mūtoʻi tūpohe auahi, ʻaita rā i roaʻa i te faʻaora mai, ʻua faʻaruʻe mai nā tino e piti, ʻa tae mai ai i teie hora nei, tei roto ā teie ʻohipa i te tītorotororaʻa a te mau mūtoʻi farāni. Nō reira, e te ʻutuāfare ʻati, ʻa fāriʻi mai i tō mātou nei tāpaʻo tāmāhanahana. Terā, mai Raʻiātea, e mai Raromataʻi, e hoʻi roa mai tātou i Tahiti nei, inaha ʻa tahi ʻāvaʻe i teie nei tō te fare haʻapiʻiraʻa tuaturu, ʻiritiraʻa i tōna fare taiʻoraʻa puta, ʻua faʻaʻāpī-roa-hia e vāhi nahonaho nō te tauturu i te mau piahi, hōʻē atoʻa nō te feiā nō rāpae mai, tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Tiarinui Pahuʻiri Philippon, i niʻa i te mau hōhoʻa a Thomas Chabrol. 3000 mētera tuea te rahi o teie peho taiʻoraʻa puta tuaturu, ʻua faʻarahihia, ʻua patuhia hōʻē vāhi, pāruruhia i te māniania, tē vai ra te mau mātini roro uira, tano maitaʻi nō te mau pupu piahi i te rave ʻāmui i tā rātou mau tāpura ʻohipa. Il y en a 13. Tē vai ra 13 piha mai teie ʻo tā te mau piahi nehenehe e tāpaʻo ātea, nā roto i te rāveʻa natirara. ʻUa piri teie faʻanahoraʻa i terā e ravehia ra i te mau piha taiʻoraʻa nā te ara. Tout à fait dans les modèles, les standards là, vraiment internationaux des bibliothèques. Nō te nahonaho o teie nei vāhi, ʻua riro roa teie nei peho ei vāhi tāpapahia e te taʻata. E ʻua riro teie mau vāhi raveraʻa ʻohipa nō te mau piahi, e faʻahiahiaraʻa atoʻa, e ʻanaʻanataeraʻa atoʻa te pae ʻau nō te raveraʻa i te ʻohipa nō te fare haʻapiʻiraʻa. E mea ʻanaʻanatae atoʻa, nō te mea, e ʻua riro atoʻa teie mau vāhi ei vāhi e nehenehe paʻi e ʻaitaui, e nehenehe e paraparau, ʻāreʻa rā paʻi i teie vāhi tahito, ʻaita paʻi e nehenehe tātou e paraparau mai tā tātou e paraparau i teie mahana. Il y a déjà beaucoup de box. Ça a permis de travailler. Te vāhi au ʻia ʻohipa ʻāmui mātou mea nahonaho. E i teie vāhi, e nehenehe ʻoe e rave i tā ʻoe mau ʻohipa, ʻaita e māniania. Travailler dans le silence, et voilà. I roto i teie nei tuhaʻa, e ʻitehia ai te mau puta atoʻa nō te fenua nei, i pihaʻi iho atu ʻua faʻataʻahia nō te mau haʻapiʻiraʻa e te mau rururaʻa. ʻAita te vāhi faʻafaʻaearaʻa i moʻehia, mea pinepine te mau piahi nō te matahiti mātāmua i ʻō nei, mai tōna mātararaʻa. E vāhi fārereiraʻa atoʻa teie i rotopū i te mau piahi, nō te matahiti mātāmua, tō te matahiti piti, e tō te matahiti toru. Taime atoʻa nō te ʻaitaui e te mau piahi paʻari aʻe, e hōʻē anaʻe tā mātou tuhaʻa haʻapiʻiraʻa. I te vāhi taiʻoraʻa, ʻaore e māniania, 100 000 puta tuatoru i ʻāpapahia, hau atu i te mau piahi, te mau ʻorometua, e fāriʻi-atoʻa-hia te mau taʻata rāpae, nō te haere mai e taiʻo, e tiʻi i te puta, e ʻaore rā, nō tā rātou mau māʻimiraʻa. Terā, e faʻaea nō tātou i te fare haʻapiʻiraʻa tuatoru nō Pōrīnetia Farāni nei, inaha ananahi e haʻamata ai te hepetoma nō niʻa i te parau nō te ture, e nō te tuatāpaparaʻa i teie tumu parau, fāriʻi roa mai tātou i tā tātou nei manihini, ʻoia te mono peretiteni o te hau fenua, tiʻaʻau i te parau tōtiare e te autaeaʻeraʻa, mono peretiteni, ʻia ora na. ʻIa ora na, fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha, ʻo ʻoutou tē hiʻo mai nei iā Tino TV, teie pō, ʻia vai noa tātou i roto i te here e te hau. Ananahi e haʻamata teie hepetoma nō niʻa i te parau nō te ture, ʻo ʻoe atoʻa i tiʻa atoʻa atu ʻoe, e aha tā ʻoe e ʻāfaʻi atu i roto i teie rururaʻa? E ʻite mai tāua teie hepetoma, e hepetoma rahi nō te pae o te ture i te haʻapiʻiraʻa tuatoru. ʻUa tītau mai rātou iāʻu nō te mea ʻua tuʻuhia hōʻē pū nō te hiʻopoʻaraʻa te mau faʻaʻinoraʻa i te mau vahine i roto i te mau ʻutuāfare. E te ʻohipa faufaʻa roa, te ʻohipa a te reira, e te ʻohipa mātāmua i ravehia. ʻUa faʻatauʻati, e ʻua hōroʻa mai te peretiteni nō te hau fenua te hōʻē faʻaauraʻa nō te rave vau teie tuhaʻa ʻohipa e te ture. E teie ia peretiteni mātāmua teitei roa ʻo Madame Jolie Coz. E, mono peretiteni, hou tāua faʻahiti mai i teie mau rave-ʻino-raʻa nō niʻa i teie mau tamariʻi, i roto i te mau ʻutuāfare, hoʻi mai na tāua i niʻa i teie tumu parau nō niʻa i teie rāʻau taʻero, te tahi manaʻo nō ʻoe. Teie, ʻia faʻaroʻo na tāua i teie mau parau, mea māuiui faʻaroʻo atu ra vau terā māmā, ʻua ʻite vau ē tē hinaʻaro nei rātou e tauturuhia rātou e te turu nei. ʻIa ʻite mai tāua te ʻōpua rahi a tō tātou peretiteni nō te hau fenua, e tauturu hoʻi ia te mau nūnaʻa, te mau ʻutuāfare i niʻa i te tumu parau, e pāruru te mau tamariʻi, te mau metua atoʻa, nō teie parau i niʻa i te ICE. ʻIa ʻite mai tāua, ʻua tauturuhia te ʻāmuitahiraʻa, ʻa māuruuru maitaʻi vau teie ʻāmuitahiraʻa, ia ʻo Charles Renvoyer, nō te ʻohipa faufaʻa roa tā rātou e rave ra. ʻIa ʻite mai ʻoe, e ʻua toʻo atu atoʻa te manaʻo o te peretiteni nō te hau fenua, ʻia rave atoʻa teie ʻohipa e te hau farāni, e te tōmitera teitei, e te mau taʻata nō te ture, nō te mea ʻua ʻite tāua teie mahana, i teie nei e rave noa teie ʻohipa i roto i te hau fenua, e ʻua tītau atoʻa te peretiteni nō te hau fenua, te mau tāʻatiraʻa, e te mau hui faʻaroʻo nō te tauturu mai i niʻa i teie tumu parau peʻapeʻa roa nō tō tāua fenua. ʻA mahana toru ra ʻua topa teie faʻaotiraʻa a te tiripuna haʻaparariraʻa nō Pari, nō niʻa i te mau rave-ʻino-raʻa i te mau tamariʻi, e aha te vāhi ʻāpī tā ʻoe hiʻoraʻa? ʻIa ʻite mai tāua, ʻeiaha tāua e faʻatūʻati teie ture, e teie parau nō te ICE, nō te mea ani mai ra ʻoe nō te ICE, ʻohipa peʻapeʻa roa nō tō tāua fenua taʻatoʻa, nō te mau metua, nō te mau taʻata huma ānei, te mau ʻutuāfare, te mau tamariʻi, te ICE, ʻohipa peʻapeʻa roa nō tō tāua fenua. Tātou pauroa, ʻia hōroʻa tō tātou rima. Nō teie ture. Nō te mau metua, nō te mea tē parauhia ra, ʻaita te mau metua nehenehe e taparahi tā rātou mau tamariʻi. E ture haʻapiʻiraʻa nā mua teie. Teie nei mono peretiteni, e aha ia tā ʻoe poroʻi i te mau metua ʻia aʻo i tā rātou mau tamariʻi? ʻUa haʻamata ʻē na tō tātou mau metua, ʻua ʻite rātou ē, mai teie matahiti 2019, 19, ʻaita rātou nehenehe e tāʻiri faʻahou tā rātou tamariʻi. Terā tā rātou e parau mai iāʻu, faʻatere hau. ʻAita e nehenehe e taparahi tamariʻi, nāhea ia? E parau vau teie mahana, e ʻo tātou, e hōroʻa tātou hōʻē faʻaturaraʻa, ia tātou hoʻi, e faʻatura atoʻa tā tātou mau tamariʻi. Nā roto ia i te hōʻē haʻapiʻiraʻa taʻa ʻē, i rotopū i te ʻutuāfare. Hono Peretiteni, māuruuru maitaʻi nō te mau haʻapāpūraʻa, e māuruuru atoʻa ra iā ʻoe i te pāhonoraʻa mai i tā mātou nei tītauraʻa, ʻua ʻite au e rave rahi mau manaʻo nō roto mai iā ʻoe, māuruuru ra iā ʻoe i te tāpaparaʻa mai. E te poroʻi hopeʻa. Māuruuru maitaʻi. Tē hinaʻaro ra ʻua hōroʻa tāʻu poroʻi hopeʻa nō te mea. E, hōroʻa mai nō te mea, ʻua faʻatae atu vau te poroʻi hopeʻa i roto iā ʻoe. E, hinaʻaro vau e faʻaara atu iā tātou pauroa i niʻa i teie mau tumu parau taparahiraʻa, ʻaore i niʻa i teie tumu parau nō te ice, nō te mea ʻohipa peʻapeʻa roa nō tō tātou fenua. Tē tītau mai nei vau iā ʻoutou pauroa e hiʻo mai nei iāʻu teie pō. ʻIa tāhōʻē pauroa tātou nā roto i te faʻaturaraʻa o tō tātou mau tamariʻi, tō tātou mau metua, faʻatura atoʻa iā tātou, ʻia tāhōʻē tātou, hōroʻa tō tātou rima, nā roto i te hau, e te here, e te faʻaturaraʻa. Māuruuru maitaʻi i te faʻaroʻoraʻa mai. Māuruuru maitaʻi Mano Peretiteni, terā ia hoa here mā, e reva roa tātou i teie nei i te fenua Farāni, inaha mai tāʻu i faʻahiti atu nei i napō nei, ʻua ʻāmui atu tō tātou nei tāne Tahiti i te māʻitiraʻa tāne aʻiaʻi roa aʻe nō Farāni, 27 rahiraʻa taureʻa tei tataʻu atu, māʻitiraʻa tei faʻaineine atoʻahia e Nohoariʻi Tuo, pūʻohuraʻa o teie tataʻuraʻa e Pierre Lamarque e Wallis Glaise, tumu parau ā teie haʻapaʻohia mai e Tiarinui Pahuʻiri e Philippe. Tau hora noa hau te tataʻuraʻa, tē faʻaineine hopeʻa nei ʻo Nohoariʻi iāna, e paʻi ʻuma atu ai i niʻa i te tahua. Les candidats là sont en train de se préparer pour se donner un petit look personnalisé et I rotopū i te mau taureʻa tataʻu, tō tātou nei ā tiʻa, 24 matahiti, nō Raʻiātea, nō teie nei faʻanahoraʻa, ʻua faʻaineine ʻāmuihia nā taureʻareʻa 27, i te roaraʻa e piti hepetoma i Paris. On a eu une belle cohésion avec tous les autres candidats. ʻUa tupu maitaʻi te mau ʻaitauiraʻa e te tahi mau taureʻa tataʻu, tāʻu i faʻahiahia maitaʻi, ʻaita e peʻapeʻa aʻe, ʻua ineine au nō te porotēraʻa, e hōroʻa i te mau rāveʻa atoʻa ʻia roaʻa te nūmera maitaʻi. À être sur scène et donner le meilleur de moi-même. Mea nā te fenua atu te mau hoa e te mau fētiʻi i te faʻaitoitoraʻa iā Nohoariʻi, ʻua ʻāmui atu ʻo Carl Chantan, te tāne Tahiti 2024. C'est très important pour moi, oui, d'être là pour Mea faufaʻa roa nōʻu i te haere mai e turu iā Nohoariʻi tō tātou tāne Tahiti. Mai tōna iho ā māʻitiraʻahia ʻua ʻāpeʻe au iāna nō te tauturu iāna. Faʻaʻite atoʻa i te huru o te tataʻuraʻa Mister France, i tōʻu manaʻoraʻa ʻua ineine ʻōna, ʻaita vau e haʻapeʻapeʻa ra nōna. Il va bien se débrouiller sur scène ce soir. Hau atu i te tōmite hiʻopoʻa, e reo atoʻa tō te feiā mātaʻitaʻi i roto i teie tataʻuraʻa. ʻUa hiʻohia te mau taureʻa i niʻa i tō rātou nehenehe ʻia porotē mai, i niʻa atoʻa i tā rātou mau ʻaroraʻa, nō Nohoariʻi nei, ʻo te rāʻau taʻero ia, i pohe ai hōʻē o tōna mau hoa. Alors j'ai compris très tôt que dire non, c'est déjà se sauver soi-même et surtout protéger son entourage. 3 hora i muri mai, ʻua topa mai te faʻaotiraʻa a te tōmite, ʻaita tō tātou tiʻa i roto i te ʻānaʻiraʻa. Mais ma première réaction, Peʻapeʻa riʻi hoʻi ia, teie rā ʻua amo vau i tāʻu tuhaʻa ʻohipa, tē ʻoaʻoa nei au i te ʻohipa i ravehia e au, noa atu ʻaita i manuia, ʻoaʻoa ra vau i te taeraʻa mai i ʻō nei. Quand même heureux d'être ici. E hoʻi mai ʻo Nohoariʻi i teie mau mahana i muri nei, e ʻōpuaraʻa teie e tīaʻi mai ra iāna, tē hinaʻaro nei ʻōna e tere fārerei i te mau piahi, nō te haʻamāramarama i te feiā ʻāpī, i niʻa i te mau ʻino faʻatupuhia e te rāʻau taʻero ice. E nō te faʻahope roa i teie nei veʻa i te pae nō te tūʻaro hau i te 163, rahiraʻa māʻona tei rave i te rēni faʻarevaraʻa i te tahua nō Punaruʻu, horotiʻa atu i uta, faʻaʻahu mai ai i te pū tapihaʻaraʻa nō te hōʻē ātearaʻa e 5 kilometera, ʻo Félix Covillon rāua ʻo Amandine Matera tei haru i te tiʻaraʻa ʻaito, ʻoia nō te fauto mātou tei ʻāpeʻe roa atu i teie mau māʻona, tumu parau ā teie haʻapaʻohia mai tō ʻoutou nei tāvini. Piri i te 170 rahiraʻa māʻona tei rave i te rēni faʻarevaraʻa, Mathias Girardet, Félix Covillon, Thomas Lacomare, Damien Troquenet, nā tino e maha tei pāʻina i te mau miniti mātāmua o teie hororaʻa. Tītauhia e faʻaʻahu i te pū tapihaʻaraʻa, faʻahoʻi atu ai i te tahua nō Punaruʻu. Faire de passer des relais entre Tāʻu i rave te ʻāpeʻeraʻa ia i te pupu mātāmua. E maha mātou, Auē, ʻua rē mai ïa. À part le suivre. I te paeraʻa o te miniti, ʻua faʻatupu ʻo Félix Covillon i te maere, ʻoia tei tāpū i te reni tāpaeraʻa. ʻĀpeʻehia ʻoia i te tiʻaraʻa piti e Girardet e te tiʻaraʻa toru o Lacomare. J'avais pas compris qu'on devait finir encore par un tour de piste. Pāinu roa vau, ʻua moʻe iāʻu e faʻaʻohu faʻahou te pū tāpihaʻaraʻa. Te tumu ïa i taerehia vau, terā rā, ʻua hōroʻa vau i tōʻu pūai, e ʻua mau mai i te tiʻaraʻa piti. I te pae o te mau vahine, ʻua haruhia mai te tiʻaraʻa ʻaito e Amandine Matera i niʻa i te hōʻē taiʻo uāti e 18 miniti e 37 tetoni. J'ai suivi le move, il y avait Miguel Covillon qui ʻUa ʻāpeʻe noa vau i te pupu mātāmua, ʻua tāpeʻa i te paʻari, e tae atu i te hopeʻa. ʻUa ʻoa roa vau, ʻaita atu e parau. Tout le monde est satisfait. Teie te hororaʻa mātāmua o teie matahiti, e fārerei ā teie mau ʻaito i teie mahana māʻa i muri nei i Vaitāvere. Terā na teie atoʻa tumu parau e ʻōpani roa i teie nei veʻa, i roto maʻa taime iti te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai e Sophie Gebel, ananahi pō i te roaraʻa nō teie hepetoma ʻāpī, nā Vaitiare Nauta e pāina mai tā tātou nei veʻa, ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa nō teie nei ʻāruʻi, te aroha ia rahi, e ʻia nui ā te aroha. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.